بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана 192-гӀа хьадис хьаоьцур ду вай, гӀолехь долу марха муьлха ду дуьйцуш дара-кх вай. ГӀолехь долу марханаш муьлха дерш ду. И Делан Элчанан хьадисехь билгалдолу, вайн Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду яра, Ӏабдуллайгара деана ду яра, Ӏамр ибн ал-Ӏасы кӀант ву-кх хӀара Ӏабдулла. И вай ма-хаъара чӀогӀа Ӏабид хилла ву и Ӏабдулла. Ӏабид, захид хилла ву иза. И тӀаккха кхунна дийцара а долачу хенахь Ӏамр ибн ал-Ӏасо, я кху зуда ялийна гича, 15 шо кхаьчна зуда ялийна-кх цо цунна. 15 шо кхаьчна зуда ялийна цо цунна а, и тӀаккха зудчо пожаловаться динчух тера ду, мелла хан яьллачул тӀаьхьа ша оьшуш яц цунна аьлла. Шен зудчо хьашт долуш вац иза аьлла, тӀаккха мардега хаам бинчух тера ду нуссо. И тӀаккха цунна лерг тӀера лаьцна Делан Элчанна тӀе вуьгуш вахана-кх иза. И тӀаккха оцу Ӏабдуллас дуй биъна хилла баха. Шен дахар мел ду, дийнахь марха а кхобур ма ду ша, буьйса латта а йийр ма ю ша аьлла. Цхьа буьйса ца ялийча, я цхьа де ца далийча. И тӀаккха Ӏибадат тӀехь чӀогӀа хилла иза. И тӀаккха ша оцу Ӏабдуллас дуьйцу хьадис ду яра. Оцу кӀанто дуьйцу хьадис ду яра: أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أني أقول: والله لأصومن النهار ولأقومن الليل ما عشت. И ша биъна болу дуй дӀакхаьчнера баха Делан Элчанна, алейхиссалату вассалам, буьйсанаш латта а йийр ма ю ша, дийнахьа марха а кхобур ма ду ша, дийна мел ву аьлла. ТӀаккха Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, элира шега баха: أنت الذي قلت ذلك؟ Ахьа аьллий иза? Хьо вуй и аьлларг? Элира ша баха: хӀаъ, ву ша. Сайн дех-ненах дӀалур вара хьо ша хьо, я Расулаллах, аьлла-кх цо цуьнга. Цара бууш дуй хилла-кх иза. قال: فإنك لا تستطيع ذلك فصم وأفطر ونم وقم. Аьлла цо цуьнга: хьоьга иза далур дац хьуна, аьлла-кх цо, я Ӏабдуллах. Хьоьга иза далур дац хьуна, марха кхаба а кхаба, марха даста а даста. Буьйса латта а е, буьйсанна дӀа а вижа, аьлла цо. То есть чрезмерничать ма де аьлла, тӀех ма вийла, аьлла цо цуьнга. ТӀех ма вийла, хьо шел чӀогӀа ийман, кхечу риваяташкахь догӀу, хьо шел чӀогӀа ийман долуш ву, ша дӀа а вуьжу, ша хьала а гӀотту, ша марха а кхобу, ша марха даста а доста, аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. И тӀаккха وصم من الشهر ثلاثة أيام, дуьххьара цо цуьнга аьлла долу насихьат муьлха дерг ду, уггар кӀезгагӀа дерг, уггар дикагӀа дерг ду цо цуьнга аьлларг, аттагӀа дерг аьлча. فإن الحسنة بعشر أمثالها وذلك مثل صيام الدهر. ГӀолехь дерг Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, кхо де кхаба баттахь, аьлла-кх цо цуьнга. Баттахь кхо де кхаба тоьар ду хьуна аьлла. Хьо марха кхаба гӀерташ вуй, кхо де кхаба баттахь, аьлла цо, и цул тӀаьхьа билгалдина цо. И хӀора вай ислам дин чохьа, и цхьана Ӏамалаха 10 Ӏамал санна ял ма ю хьуна луш, аьлла цо. То есть ахь цхьа марха кхаьбча, 10 марха кхаьбча санна ял ю хьуна. Ахь кхо марха кхаьбча, бутт кхаьбча санна хуьлу хьуна, аьлла цо цуьнга. Кхо марха кхаьбча, на 10 умножить 30 хуьлу. ТӀаккха бутт, полный бутт кхаьбча санна хуьлу цунна иза, وذلك مثل صيام الدهر. ТӀаккха и кхо бутт, кхо де, баттахь кхо марха кхобуш хьо чекхвалахьа, мел долу шо кхаьбча санна ял хир ю хьуна, аьлла цо. То есть хӀора баттахь кхо марха кхаьбча, цо бутт кхаьбча санна ял ма хуьлу цунна, и 12 баттахьа, шен мел дерг а, 11 баттахьа, шен мел дерг а, и 11 бутт кхаьбча санна ял хир ю цунна. Делан Элчано дина насихьат ду цунна дуьххьара. ТӀаккха цо аьлла: قلت إني لأطيق أفضل من ذلك, шел кхин а дукхах кхабалар дара шега, я Расулаллах, цул а, аьлла цо. Кхин а дийнел дукхах кхабалар дара шега аьлча, цо аьлла: فصم يوما وأفطر يومين. Цхьа де кхаба а кхаби, ши де даста, аьлла цо. Цхьа де кхаба, через два дня хуьлу-кх иза. Тахана понедельник цо кхаьбча, вторник, среда садоӀу цо, четвергехь кхобу цо. Четвергехь кхаьбча, пятница, суббота садоӀу цо, воскресеньехь кхобу цо. Иштта через два дня вообще дӀагӀо, аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа, хӀан-хӀа, шега кхин а дикох кхабалар дара, кхин а дукхох кхабалар дара шега аьлча, цо аьлла: فصم يوما وأفطر يوما، فذلك صيام داود عليه السلام وهو أفضل الصيام. И цул тӀаьхьа хьайга цул а дукхох кхабала баха. Цхьа де кхаба а кхобуш, цхьа де даста, аьлла Делан Элчано. Цхьа де кхаба а кхобуш, цхьа де даста, шен вешин Дауди марха ду хьуна иза, аьлла цо. Элчанна а, Дауди марха ду хьуна иза, цул гӀолехь кхин марха дан а дац хьуна, аьлла Делан Элчано билгалдина цунна. ТӀаккха кхин а дукхох кхабалар дара шега аьлча, цул тӀаьхьа юха а аьлла кхо, кхин а дукхох кхабалар дара шега, я Расулаллах, аьлча, цул тӀаьхьа цо аьлла: لا أفضل من ذلك. Цул гӀолехь дан а дац, аьлла Делан Элчано билгалдина цунна. Цул гӀолехь дан а дац, хьан дика чӀогӀа бахахь мархана тӀехь, хьан через день кхаба. Через день гӀолехь дан а дац хьуна, аьлла цо. Цхьа де юкъе далийча кхаба. И тӀаккха вайна окху хьадискахь вай тидам бича, Бухари, Муслим чу хьадис ду яра, Делан Элчано баттахь кхо марха кхаба аьлла. Окху хьадискахь билгал ца дина, муьлха кхо марха ду иза. Хьаьжира шу? Муьлха кхо марха ду, 13, 14, 15 аьлла дац кхузахь. Кхо марха хилчахьана тоам окху хьадисан юкъе вогӀуш ву иза. Муьлха кхо марха цо кхаьбчахьана. ШолгӀа делахь, цо цуьнга понедельник, четверг кхаба ца аьлла окху хьадискахь. Вай элира-кх четверг цхьаболу Ӏеламнаха гӀелдина аьлла. Понедельник-м деана ду, амма четверг цхьаболу Ӏеламнаха гӀелдина, хьадис гергара болуш болу Ӏеламнаха гӀелдина элира вай. Кхузахь деанарг хӀун ду? Цхьана дийнахь кхаьбча, ши ди садоӀу аьлла цо цуьнга. Иза а окху кхо ди дӀадаьллачул тӀаьхьа, второй степень иза ю-кх. Понедельник, четверг яц, а яр ду. Понедельник кхаьбий ахь, четвергахь кхобу, четвергахь кхаьбий ахь, воскресеньехь кхобу, иштта вуьйда через два дня. Через два дня дерг ду ира. Цул тӀаьхьа кхоалгӀа дерг, иза уггар гӀолехь дерг, уггар чӀогӀа дерг ду, иза через день дерг ду. Цул гӀолехь дерг дацара. Бухари, Муслим чохь долу хьадис ду ира, цхьа шеко йолуш долу хьадис ду ира. ТӀаккха Бухари риваятка чохь аьлла, кхечу риваятка: «لا صوم فوق صوم أخي داود شطر الدهر، فصم يوما وأفطر يوم». Окху ши Дауд, ши вашо кхаьбна долу мархел гӀолехь марха дац хьуна. Ах шо кхобур ду ахь, кхин цул гӀолехь кхин дац хьуна, аьлла Делан Элчано. Билгалдаьккхина цуьнга, цхьа ди кхобуш, цхьа ди дош хилча, ах шо кхобуш ву-кх цо. Цул гӀолехь кхин дац хьуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Билгалдина цунна Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вай царна къинхетам хила, кхечу риваяташкахь деана цунна: «فإن لنفسك عليك حقا، ولأهلك عليك حقا، ولربك عليك حقا», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина цунна: «Я Ӏабдаллах, хьан дегӀанна а дӀадала дезаш хьакъ ду хьуна», аьлла цо, садоӀийта хьайн дегӀиг. Хьан доьзална а дӀадала дезаш хьакъ ду хьуна, царна хьакъ дӀало, церан хан дӀало, боху Делан Элчано. Хьайн АллахӀана а дӀадала дезаш хьакъ ду хьуна, цунна хьакъ дӀало, боху Делан Элчано, насихьат дина цунна. Чрезмерничать ма де, аьлла цуьнга. Дукха сов тӀех ма вийла, цхьана хӀума хьа а лаций, сов тӀех ма вийла, аьлла. И тӀаккха вай ма хаара, оцу Ӏабдуллайгара деана тӀаьххьара дахарехьа, къанвеллачу хенахьа, я АллахӀ, ладоьгӀна хила далара ша Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дина хила долу весет а, бакъволу а хууш хилла цунна шен хьал, аьлла цо. То есть хала хилла цунна иза дӀакхехьа. Шечун тӀе ца ваьлла иза, дӀакхехьа хала хилла цунна, и тӀаккха я Делан Элчано шен дина долу насихьат хьаэцна хила далара ша, аьлла, Ӏабдулласа дуьйцу: «سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك».